Мин Ләйләне ярты сәгатькә алып калам. Ошо кистең бар матурлыгын тойгум килә. Бер генә кәсәр. Мин һеҙгә өйрәнеп бөттөм. Айырылышҡы ла килмәй. Мин яллатты алып килде, был эште ташла. Кем бар унда? Салават Альбертович, был мин, Әбүзәр. Әбүзәр. Нимә булды? Һеҙҙең менән һөйләшеп алырға ине. Көндөҙ үк уйлағайным, ҡыйманым. Һинең менән һөйләшеп ултырырға минең ваҡытым юҡ, Әбүзәр. 5 минут. Һүҙ Данир хаҡында. Ишек аша һөйләшеп тороп булмай бит инде. Данир? Һаумыһығыҙ. Хәлдәрегеҙ нисек? Һәйбәт. Әйҙә был яҡҡа. Хәҙер ипләп кенә үтәйек. Ипләп кенә. Йәтеш кенә ултырығыҙ. Артыҡ хәрәкәттәр кәрәкмәй. Был нимә ҡыланыуың, Әбүзәр? Данир, сәлам. Бәсә? Күрдемә күрнәһеңәлдә. Мин Хасановҡа килгәйнем. Хасановҡа? Нимәгә? Уны сығарҙылар бит. Сығарҙылар? Ҡасан? Адресын беләһеңме? Ул минең хушлашманы ла. Мин алйот күп ултырҙым, көттөм уны. Өмөт итеп. Тыныслан, Данир. Адресын я телефонын беләһеңме? Белмәйем, беләһем дә килмәй. Кем белә? Теге Әбүзәр, ул бөтә пациенттарҙы тикшерә. Паролдәрҙе, исемдәрҙе. Мәңге иҫкәнеп йөрөй. Ҡайҙа ул? Белмәйем, иртән ҡайҙар атаҡайым менән хушлашып йөрөй ине. Һин кемгә килдең, уңамы, миңәме? Данир, ашығыс эш килеп сыҡты. Миңә һинең атайың кәрәк. Ярай да Әбүзәрҙән һорап киләйем. Яра, бар, беренсегә килдең бында. Миңә тип уйлаһам, мине бер кем дә яратмай. Данир, бирешмәгән ҡайын. Күпме яҙмыштан ҡасып йөрөгән була. Һин сәхнәлә ысынлап та текә. Хәҙер. Тышта ҡыҙыл ҡар яуһа, ҡайтырмын. Ошолай итеп шыңшып ятыу эшме ни ул? Санитар булып һеперелеп йөрөү. Һин исмаһам уҡырға инергә әҙерләнәһеңме ул? Хәйҙәр, тауышы өсөн шул хәтлем бөтөрөнә һин. Тауышың бар, өҫ-башың килгән. Арҡыры һин.
Башыңа әленме, еңдіргеніңді жүрегің шыңшып. Юғалтағың бит өзіңді. Мен өзімді юғалтманы, мен өзімді мында таптым. Сен мені аңламайсың. Гитара қайда? Менде гитара. Башыңды дуракка алма. Тарпан қайда? Мені сындап та сенен неме таптырғаныңды аңламайым. Қайда ятқанын айтсаң? Теймей. Әйтмәһәң? Бұл юл ұяда атмам. Неме? Тимек тігі сақта парықта сен аттың. Ах, сен бит. Хин бит, мен бит. Гитара қайда? Бегіне сәлем. Сен Абузергәме? Iya, Сенің оның телефоны бар бетінде? бар. Әйдә, кофесі болайық, шында елер. Менің 2 сағаттан Величкоға дәріс. Тоңлап қоймайым, зарыла тыртағы. Iya. Абузер кетті тәңге. Беренсінен, менің хиңе зор мотор яңылығым бар. Тик тантанылы етіп түгел, автомат төмінде еткенге ғафу етінді. Тадам! Величко, хиңе дәріске әріге рұқсат еттім. Миңә? Ие, хиңе тик түләргә кәрәгінді. Ярай, атхақы түгелдер инде. Қасан башлана? Киләһе аҙна тип уйлайым. Һөйөнсөңә бер самауыр сәй тип әйтерне өләс. Тик минең самауырым юк. Шуға бәлки мен һине әйдә кофе менән һыйлайым. Янендә. Латты, оноттоңмо әллә? Тағы нимә һөйләйем дигән? Мин һин уйлаганса Данирға түгел, Хәсәновҡа килгәнем. Тик уны сығарғандар, аймылыш булдыҡ. Хәсәнов һиңә нимә кәрәкте? Данирҙы бирешмәгә ҡайтарыр өсөн. Атаһын тыңларға тейеш бит инде был ипләп, был арҡыры малай. Величко, Данир килһә, бирешмәне танмарға әҙерләргә риза. Һүҙ бирҙе. Данирдан башҡа кеше бөткәнме? Мин һиңә хәҙер ҡотос-ҡос сер асам. Тыңла. Величко балаға үтә алмай. Ауырға ҡала алмай. Хәсәнов менән йәшәгәндә, ул әйҙә детдомдан бала алайыҡ тип ялбырған. Тик Хәсәнов ризалашмаған. Шунан ул күрәҙәсегә барған. Күрәҙәсе әйткән, атаһы менән улын яраштырһаң, һинең үҙеңдең балаң була дип әйткән. Вәт! Шунан Величко тағы Хәсәновҡа ялбарған. Әйҙә, Данир килеп йөрөһөн, уға ярҙам итәйек, ҡарашайыҡ, һинең бер туған улың бит дип әйткән. Тик Хәсәнов баш тартҡан. Шунан айырылышҡандар. Эргәләрендә ҡарап торғандай кеүек һөйләнең әй. Һине шундай ғәйбәтсе икән тип уйламағайным. Ниндәй ғәйбәт? Величко Данир бәләкәй саҡта уға йәшереп кенә ярҙам иткән. Шунан улар күсеп киткән шикелле. Хәсәнов менән айырышҡандар. Балаһыҙ ғаилә буламы ни? Ул Данирҙы күргәс, уның теге Данир икәнен белгәс, беҙҙең Зарина Емельяновна ебәк кеүек булды ла ҡуйҙы. Ысын. Ә нишләп? Хәсәнов Данирға ярҙам итер тип уйлайым. Данир үтенең менән һөйләшмәй. Аптырағандан инде. Хәсәнов минең һуңғы өмөтөм. Данир атаһын ярата бит инде. Шуға тыңлар тип өмөтләнәм.
Құтталдың Хайдар. Әллә минен күҙәтәһеңме? Һинән һорайым. Нишләп минең арттан йөрөйһең? Мин ни, теге кафела һөйләшкәннән һуң, һеҙ мине үҙегеҙгә вокал буйынса алаһығыҙмы тип һорайым тигәйнем. Баянан бирле һеҙҙең артығыҙҙан киләм, нисек һүҙ башларға белмәнем дә. Шунан нисек булһа ла булһын тинем дә һорарға булдым. Ғәфү итегеҙ мине, Зарина Ильяновна. Башҡа улай ҡыланаһа булмай. Һораңды миңә училищела ла бирә ала инем. Тимәк, һеҙ риза, һеҙҙең турала ниндәйҙер сихер менән тауышта асаһығыҙ тип һөйләйҙәр. Мин сихырсы түгел. Минең арттан эйәреп йөрөмә. Зарина Емельяновна, һеҙ бая нимә ырғыттығыҙ ул? Хайдар. Әгәр мин сихырсы булһам, һинең кеүек бәйләнсектәрҙе ҡурсаҡҡа әйләндереп, сервантҡа ултыртып ҡуйыр инем. Тик мин сихырсы түгел. Мин ябай кеше. Шуға симканы йыл һайын юк итәм. Яңы номерға алмаштырам. Ялҡытҡыс бәйләнештәрҙән ҡотолор өсөн. Ирекле булыр өсөн. Һорауығыҙға тулы яуап ҡайтардыммы? Егет кеше. Уны бөткән. Хәбәрең оҙон булды бит. Хәттәр булды. Әйҙә шылтыратайыҡ Салат Альбертовичҡа. Телефон аша нисектер уңайһыҙ барып һөйләшер кәрәк. Тик миндә уның адресы ла, телефоны ла юҡ. Бүзәр булһа, ярҙам итер инем. Әллә ҡайҙа китте бит. Һуң, Данирҙан һора. Мин бында көтөп торормон. Башҡа сара юҡ. Киттем тағы штурмға. Әллә разведкаға микән? Китәле бер генә. Был мин Гәлсәр Данир. Ни кәрәк, бәйләнмәгез миңә. Мин былай ғына Салат Альбертовичты эҙләп йөрөмәйем. Ул Величко уға аҡсығыс бирергә ҡушҡайны. Адресын ораға баш итмәгән. Хәҙер шылтыратырға нисектер ҡурҡыта. Әйтеп ебәр әле, зинһар. Данир? Эй, һин нимә? Йөрәгең туҡтанымы әллә?
Һиңә бит иртәрәк. Тере. Тарпанды кайда яшергәнеңде әйтәсәкһең болай булгас. Гөлгенә, Нимә? миңа Данир һине һаман да ярата кеүек тоела. Белмәйем. Хатта әле лә эргәһенә ингәндә йоҡо аралаш Гөлгенә кит әле тип әйткәйне. Һуң әле лә бит кит дип әйткән. Гөлсәр, миңә Бүзәр менән рәхәт. Ул бөтөнләй икенсе кеше. Шундай хәстәрлекле, игътибарлы. Ә Данир ул бала саҡта ҡалды. Мин шатмын һинең өсөн, Гөлгенә. Привет. Һаумы, Морат? Һаумы, беләләңнәй. Һеҙ Гәлсәрҙе күрмәнегеҙме? Күргәйнем иртән. Таба алмайым. Беҙ уның менән репетиция яһарға тейеш инек. 1-2 сәғәт үтте инде сығып киткәненә уның. Тимәк, тиҙҙән килергә тейеш инек. Килә, көт. Ипте ҡыҙыҡай ул, көт. Һәләк килер ул. Рәхмәт, беләләңнәй. Әйҙә. Рәхмәт. Бәлки киткәндер берәй ергә. Йә, ҡайтып етмәгәндер. Берәй киттек. Салат Альбертович, һаумыһығыҙ. Был беҙ Данирҙың дуҫтары. Бәлки ул икмәк артынан сыҡҡандыр, Гәлсәр. Былай итеп кеше өйөндә йөрөргә ярамай. Ишеттеңме? Скорая, милиция саҡыртыр кәрәк. Кәрәк. Хәҙер саҡыртам. Гөлгенә ул тере. Унда, Нимә? Нимә ти? унда, шкафта, ҡарағыҙ. Алло, скорая. Зинһар өсөн, һеҙ беҙгә кәрәк. Мин белмәйем, беҙ йомош буйынса ғына килгәйек бында. Ул бында ята, яралы. Әйе, ул тере. Хасанов Салават Альбертович. Адрес Степана Кувыкина, 1/4, квартира 12. Зинһар өсөн, ждем. Нимәкәй ул? Нишләп тейәһең һин уға? Мен Хасанов ҡушты алырға. Ниндәй һандар ул? Ниндәйҙер мөһим һандар күрәһең. Полиция 15 минуттан була.
Тегердан 5 минуттан. Әту, һин уларда озата бар, мин бында торып калам. Полицияга барыһын да һөйләп бирәсәкмен. Запискадан башкамы. Нишләп һин уга тияһеңдер? Нишләп ул һиңа кирәк? Бәлки ул беш доктор. Ярай, уныһын әйтмәсмен. Нимә? Һагынып та өлгөрдеңме? Бүген генә килеп китте бит. Кем? Улмы? Әйе, ошо кызыкай килеп китте. Ул миңа килмәгән. Тагын берәү килгән. Ул да миңа килмәгән. Бигрәк кызыкыгыз. Бу талсык тормыш белән яшәп тик ятаһыгыз. Бына безнең тормышта бөтәһе лә ап-асык та яп-ябай. Бына мин Зөфәремде осраттым да, шундук кияүгә сыктым. Балларыбыз да булды. Нужанны күрдек, бирешмәнек. Безне бит вакытында бозырга түгел, төзергә өйрәттеләр. Ә һез кайда акса, кайда еңел тормыш? Бәхет артыннан бастырып тик йөрисегез. Ә бәхет бит күңелегездә. Шулай. Ярай, мин пациентлардан хәлен белеп киләм. Кемгә кәрәкмен, шулар менән булырмын. Сопровождать будете? Да. Ярай, мин киттем. Ярай. Бирешмә шылтырат. Ярай, бар инде. Шым. Вот шулай. Афарин. Хәзер без бынан матур гына әйтеп сыгып китәбез. Карышам, атам. Аңланың? Их, Гөлгүнә. Этем карап килеп индең бында. Мин бит сине кәләш итеп алырга йөрәйнем. Хәзер ни эшләтергә инде? Эх, язмыш. Булды. Ә хәзер соло партияларына күсәйек. Кем беренче? Мин Я. Агырсар. Әйе, Мурат. Мурат. Һинән көтмәгәйнем. Дәрес вакытында кем менән һөйләшә? Ул Гәрсәр. Ул да дәрестә. Телефонды бир әле. Гәрсәр. Һин аңлап етмәйһең шикелле. Минең дәресләрне калдырырга ярамай. Зарина Миляновна миңа һеҙгә әйтер. Бүлдермә мине. Мин Хәсәнде дауаханага алып китеп барам. Нимә? Нимә булды? Уны тағы үлтерә булар. Бит әле кире больницага китеп барабыҙ. Бер нәмә лә аңламайым. Был ниндәй мәғәнәһеҙ шаяртыу? Юҡ шул. Үҙегеҙ килә алһағыҙ яҡшы булыр ине. Барын да һөйләп бирер ине. Хәҙер киләм. Һеҙгә ярҙам итергәме? Юҡ. Үҙ алда шөғөлләнә торығыҙ. Нанир! Операционный әҙерлә! Бегу! Атай!
Шундай матур. Әйе, кызым. Кайгырма. Табылыр гөлгенең. Һәр вакыт бәйләнештәйне. Әллә уны урлагандар микән? Минеңсә ул куркышыннан өенә кайтып бикләнгәндер. Был хәлдәрдән һуң берһен дә күргеһе лә ишеткеһе лә килмәйдер. Әйе. Хәлдәр булды шул. Һаман калтырайым. Аңлайым. Яйлап үтер. Хәсәнов та терелер. Эт яраһы тиҙ бөтәшер. Минең һеҙҙе танмарға әҙерләгәнде һаман теләйһең? Әйе, ныҡ. Уйлап ҡарарым. Рәхмәт. Бир әле бында. Ниндәй буклет ул? Һиңә иртәрәк әле. Ундай нәмәләр менән ҡыҙыҡһынырға. Күбәләк булып уз, нескә канатлы күңел, сәскәләрдән хушиятенә, ядгышауына күмел. Сәскәләрдән хушиятенә, ядгышауына күмел. Әйдә, һаван турғайлай, күккә күтәрел күңел. Зәңгәр бейеклектән ергә, көмеш моң булып түгел. Зәңгәр бейеклектән ергә, көмеш моң булып түгел. Әйдә, ысыҡ тамсы һылай, сафлыҡ менән тул күңел. Тул һин ҡояш нуры менән, яҡтырып кит бул еңел. Тул һин ҡояш нуры менән, яҡтырып кит бул еңел. Тера-тера-тера-тера-тера, ти-ба-ду-ба-ду-ба-ду-тера. Тул һин ҡояш нуры менән, яҡтырып кит бул
Алло? Ихтибар менән тыңла. Һин хорамайынса кеше әйберен алып киттең. Хәсәнов фатирынан записканы әйтәм. Хәзер һин сыгаһың да записканы суп һавытына ыргытаһың. Һәм шунда ук китәһең. Һиңә шылтыратканды ла, записка тураһында ла берәйһенә лә әйтәһе күрмә. Югыйһә, әхирәтеңдең үлемендә гаепле булаһың. Һеҙ... Гөлгөнә... Ул иҫәнме? Әлегә эйе, тик артабан нисек булыры, барыһы ла һинән тора. Мин ҡушҡанды эшләһәң, мин уны ебәрәм. Ярай. Аңланым. Алло. Алдашаһың. Мин уны ҡайҙа төшөрөп ҡалдырғанымды белмәйем, ысын. Мин уны Тиҙәрҙән машинаһында алып ҡарағайным, шунан кире сумкаға һалдым, шунан теймәнем. Зинһар өсөн Гөлгөнәгә теймәгеҙ. Мин уны ысынлап та хәтерләмәйем ҡайҙа төшөрөп ҡалдырҙым. Алло? Данир, миңә һинең менән хәҙер осрашырға кәрәк. Полицияға бер нәмәне әйтмәгәйнем. Һинең атайыңа ҡағылышлы. Хәҙер бөтөнләй әйтә алмайым. Сөнки әйтһәм, Гөлгөнәне үлтерәсәктәр. Таптым! Булды, таптым! Шөкөр, Гөлгөнәне ҡотҡарабыҙ инде былай булғас. Әйҙә мин фотоға төшөрәм, донъя белеп булмай бит. Булды.
Нисек хәлдәрең? Гөлгенәм. Гөлгенә, әгәр миңа ярдәм итһәң, бер кемгә бер нәмә эндәшмәһәң, мин һине ебәрәм. Достарыңа тышка сығырға куркыттым тиерһең. Өләсәң менән һөйләшеп тораһың. Атайыңа шылтыраттың. Мин һиңә бер касан да ярдәм итмәячәкмен. Һин янә әйтсә. Я. Ипләбрәк. Ипләбрәк Гөлгенә. Мин Хасановтың фатирынан Гәлсәр ниндәй кагыз алганын беләм һәм унда нимә язылганын да беләм. Һиңә бары тик Данирның телефонынан шул кагызның фотосын юйдырырга гына кирәк. Нисек мин уны юйдырай? Берәй нисек. Һәм Хасановка кагылышлы булган нимә белә алаһың, барыһын миңа әйткерәһең. Хәзер һин мине тыңла. Һин ебәрәһең. Мин барыһын да полицияга һөйләйм һәм һине төрмәгә утыртасаклар. Ярар. Мине тоттылар да тик. Тик нишләп һин мине бер үҙеңдә генә ултыртып куйырҙар дип уйлайһың? Һин нимә дип әйтергә теләйһең? Деп дөрөҫ. Һин миңә енәйәтсегә ярҙам итте. Тимәк, Зарина Емельяновна тағы ла һуңа ярты сағат үтте инде. Оҙаҡ булһа барсыҡ, беҙгә лә иркенерәк булыр. Атурында киләләр, исмаһам берәйһе сыҡһын ине. Тынсыу булһа ишек ана. Балалар, һаумыһығыҙ? Минең һеҙгә бик етди генә бер эшем бар. Һеҙ барығыҙ да Зарина Емельяновнаның керек булыуҙа ғәйепләнгәнен беләһегеҙ. Теге ваҡыт нисектер ул хәл еңел генә үтеп китте, ә был йылы хәлдәр Ай-бай! Педагог Величко беҙҙең легендар уҡыу йортона сәнғәт һарайының абруйына тап төшөрә. Шуға ла уҡытыусыны алыштырып торорға мәжбүр булды. Аңлашылмаусанлыҡтар тыумаһын өсөн, бына ошо ҡағыҙға ҡул ҡуйырға саҡырам. Уҡытыусын алыштырыу тураһында. Нимә? Зарина Емельяновнаны алмаштырып буламы, юҡмы? Юҡ, булмай. Яҡшы, Гәлсәр, был һинең фекерең. Башҡалар нимә тураһында уйлай? Мин ҡул ҡуям. Мин дә ҡуям. Ялҡытты уның бөтмәҫ әрләүҙәре, кәмһетеүҙәре. Дәресте без стрессым уңа шөғөлләнеү. Исмаһам, алмаштырһалар, еңелерәк булып ҡалыр. Шул, уның бөтә белгәне Морат һәм Гәлсәр. Ә беҙ әрләнеп, кәмһетелеп, запаста ғына ултырабыҙ. Булды. Рәхмәт. Һеҙ миңә килдегеҙме әле? Эй, Хәйҙәр. Хәтерләйһеңме паркта? Минең арттан килеп, мине ҡурҡытҡан көндө. Эйе. Һиңә полицияға шул көндә, шул сәғәттә минең менән паркта булдым тип әйтергә кәрәк. 15:15. Нимә? 15 сәғәт 15 минут ине. Эйе, дөрөҫ, Хәйҙәр. Тап шул ваҡытта. Мине элекке иремде атыуҙа ғәйепләйҙәр. Тик һин генә миңә ярҙам итә алаһың. Һин минең алиби. Ярар. Һеҙ мине үҙегеҙгә алһағыҙ, ярҙам итәм. Аҡылдан яҙҙыңмы әллә, Хәйҙәр?
Ошындай мәлдә нисек һин миңа ультиматум куя алаһың? Беренчедән, һез миңа ярдәм итә алам, операцияны эшләтмә дип үзегез әйттегез. Икенчедән, һез минем ягыма басмаһагыз, мине училищеннан куасактар. Өченчедән, мин бит һездән өйрәнәм. Һез бит бөтә нәмәгә лә хак куяһыз. Һин нисек базнат итәһең? Ярар. Һинеңсә булһын. Мин риза. Мин һине үземә алам. Килештекме? Киттек полицияга. Мурат, Ау, мен бер нәмә һорайым дигәнмен. һорай гына күр. Һин миңа теге гитараңды биреп торгайның бит уйнарга. Әйе, биргәйнем. Шул гитара кайда һатыла? Төрле музыкаль инструменттар магазинында. Юк, шул да нидәдер һүрәте бар иде. Мин уны үгедем төшереп алдым. Теге Тарпан дигән кыйммәтле гитара турасында укыдым да, шуга акчатам тип, үдем әле эшләп алдым. Теләһәң һиңә дә эшләрмен. Юк, кәрәкмәй, рәхмәт. Һәм бара торалар мин. Ярый.